أيها الأخ الكريم، وأيها المسلم، وأيتها المسلمة، صوتك أمانة، أنت مسؤول عنه يوم القيامة. Ni jinda, ni voix kaŋ ni ga no, ni ga ne, ay go voter filaana se, wallahi amaana no. Irkoy subhanahu wa ta'ala ga haw ka ni hã nd'a alaahara. Irkoy subhanahu wa ta'ala ga haw ka ni hã nd'a alaahara. Iri wo, iri alfagey, mate kaŋ iri ga ci waati kulu, iri sinda parti. Da ni di boro kulu kaŋ ni go alfaga no, a ga parti, wala a ga siyaasa, wala a ga fu ay go filaana banda, a ga faasa filaana se, a ma cin ka aaya yaŋ nda hadiis, ni ma bay boro no kaŋ a go ga fooru nda Irkoy subhanahu wa ta'ala. Alfaga manti parti wane, ni wo alsilaamey kulu wane, barkatak. Ni wo boro no kaŋ nangu kulu kaŋ i na ni ce, ma ka ma ne Irkoy ne, annabi ne, ni go no. Ma goy nd'a, ma toonandi borey ga. Iri go ga faham wala? To, iri kaŋ ga sappe ka te mafaari boro ma furo jine furo. Ni ma bay, ni jinda, ni voix kaŋ ni ga no, ka ne ay sappa filaana se. Ni jinda da ni kamba kaŋ ni go ga voter nd'a amaana no, Irkoy subhanahu wa ta'ala ga haw ka ni hã nd'a. La majaala ne ma ne boro iri nda dumi fo. Iri dumo no, i si ba iri no, ay ga sappa a se. Yaani alsilaamataray si ba nga ma maa r'a sam. Waati kulu ay ga ci mimbaro boŋ. Kabiilanci a sinda nangu alsilaamataray ra. Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam ne jaahiliya no. Cafataray goy no, za waato muraadu no, manti hunkuna. Alsilaamataray ra kabiilanci sinda nangu. Yaadin ga, ay dumo no, a se ay ga sappa a se, a sanni si no neewo, a mana tun. Wala iri nda jiha fo, shi ɗan kaza ne, ni ma ɗan kaza ne, zan zaɓa mai. Babu shi cikin musulunci. Kwata-kwata, a sinda place, a sinda sens alsilaamataray ra. Iri go ga faham wala? Yaadin ga, ni ga guna no, may no ni ga di kaŋ boro wo, ay wo, ay bayyaŋo ra. Waŋ kaŋ ay bay no, wallahi a te daama nda bora kulu. Boro no wo ay ziciyaŋo ga a bakar laabo se da i kulu. Boro wo a goy da i kulu. Boro wo iri ga a bay za gayyaŋ. Wallahi a gonda addiini. Wala alhaali ga kay day nga wo kay, masha Allahu alay. A ga waajibi ni ga ma sappa boro din se. Da ni sappa a se, ni na amaana toonandi. Boro wo-ne se no ni ga sappe. Boro wo-ne se no ni ga sappe. Ni du 10 000, ni mana du 10 000, a ga waajibi ma sappa a se. I na ni no 50 000, i mana ni no, a ga waajibi ma sappa a se. Ay ga tonton koyne, a go hattayaŋey ra hunkuna care dayyaŋo din. I ma ni no nooru wo-din se no ni ga sappa, wala ma koy ga tandayze kar ka, ifo ni ga ne, partiyo drapeau sambu ga sarku. Jirbi jirbi ya ma hanse ay wanta alaama. Guna nangu kaŋ iri lakkaley, nangu kaŋ me iri lakkaley go. Yanfa alkalam da. Araŋ kay ga ba ma daŋ boro kaŋ ga bakar araŋ se, a ma goy laabo se, a ma goy alsilaamataray se, a ma bakar araŋ se. Taabo nda masiiba kaŋ ra borey go, i ma du boro kaŋ ga bakar kayna, kaŋ ga goy, kaŋ ga bay hari kaŋ go nga jine. Borey ma goy, laabo ma tun, hara ma ban borey ga, Ɲamay ra boro yaŋ go ga kani haway, manti kawye ra. Nin no boro fo ga ka ka ni no 10000 wala 20000, ma koy tandayze kar ka bora drapeau dake beene, ka te shaayi hayaŋ ciine, ka borey ce koy a ga. 100 000 ma ga. Tabi'u zimmatak, ni jinda ni ga neera. Ba million se burcini ga nga boŋ neera. I ma ni no million ma ga, ni ga sappa bora se, ni ga bay a si te. To, sawtuka amaana. Ni jinda, ni voix kaŋ ni ga no, ni ga ne pour filaana. Je vote, ay go voter filaana se, wallahi amaana no. Manti ni ga ne, ay gonda fonda ay ma sappa boro kaŋ se ay ga ba, wala boro kaŋ kaanu ay se, la. Zama manti ni hinne no a go ga may. Da ni hinne no a go ga may, ahlan wa sahlan, voter a se. Hay kulu kaŋ no, bone no, hay fo no, ni hinne no ga di a. Amma boro million 17 no bora ga ba ka may. Mate no ni ga te ka ni ga bay bora a si hagu nda haya? Zama se i na ni no kayna fo, i na ni no 10000, 20000, 4000, 2000 ye, ni go boro yaŋ day nd'a. Wo-ne wo hanno kaŋ ba manti alsilaamataray alfagey. Iri ma guna ba annasaarey laabey ra, i si sappa ni se nooru ma ga. Nooru ma ga. La. Sifaata yaŋ no, sifa yaŋ no go no, filaano, ya-cine nda ya-cine nda ya-cine nda ya-cine. A ga hagu. Boro ga hay fo hanse. Boro ga te. I ma suuban bora din se. Wo no iri ga ba iri ma toonandi iri ɲa fo siney kulu ga. Iri ga kutuba daabu, iri ga Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray kaŋ si boro fo ŋwaaray. Irkoy kaŋ gonda, kaŋ ga no. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Irkoy kaŋ ga bonkoonitaray no, a ga a taamu boro kaŋ ga a ba ga. Iri ga Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray, Irkoy ma suuban iri se Burcini kwaarayze. Iri ga Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray, Irkoy ma suuban iri se boro kaŋ ga bakar iri se. Iri ga Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray, Irkoy ma bakar iri se, a ma bakar iri se, a ma suuban iri se boro kaŋ ga bisa ka ba dirawo ra. Iri ga Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray, voteyaŋo ma te baani, a ma bisa baani. Irkoy ma iri no a ra lakkal kanay. Irkoy kaŋ ga bay, iri si bay, Irkoy ni ma suuban iri se. ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.